Орехоподобное заболевание диэн диэн точный диагноһа оттон мен умуох ыарыы. Блин, вынуждена кальций иһэччэбин, постоянно эми иһэччэбин, кальций умуох эмин. Онно дьонтон уратыбын, уратыбын, конечно, туох да дьиккэ хохпо. Гынан баран хайдах быһарыахха Мин баҕар манныгын бэлиит буолбатаҕым эбитэ буоллар куһаҕан баа киһи буолуом этэ диэхпин баҕар бэйэм доруобай киһитин баҕар биир атын киһи буолар буоллаҕым уж Чиҥ эттэххэ оҕо сааһым билэтэргэ наар ытаҕын балыыһаннан Ылаайы балыыһа балыыһа улааппыт оҕо. Ол иһин билэтэргэ киһим сырбат оҕо сааһа ааспыта. Скучный баай диэххэ. Туп дьин олороҕун, дьиэҕэ олор олороҕун, балыыһаҕа тиийэн ыннамыа ытаҕын. Ол учууталлар үөрэтэн балтараа чаас үөрэтэн бараллар. Ону маны тоҕо токкуйдуурум эбит олор уһаҕан. Уһаҕаны ыллаабаппын игин. Микрофон хаанна туппатах киһибин уһаҕан оскуолаҕа. Тоҕо токкуйдуурбун бу дьиэни этэргэ суох. Дьэ, хасса да буолла турдум. Халлаан үчүгэй быһыылаах, үөрэхпэр бараары бэлэмнэнэн дьыбым. Билигин үөрэнэбин, үөрэнэн баран дьыалаларбын сылдьым. Маһыҥҥайан бараһдьук киһи Күнү быһа куоракка сүүрэн аратахха Бириэмэ бүтэ аалар түргэн баайда. Куорат үчүгэй үптээҕи курска кэллим үөрэнэ. Үөрэнним. Биир нэдиэлэ диэтилэр да курспут. Үлэбинэн бэйэм кутурукка үлэлиибин Мом оройуонугар Орто дойду диэн бөһүөлэккэ. Онно ол үөрэнэн бараммын үлэлии дьэ онтукайбын ол үөрэнэ кэллим. Үлэ курс курска. Ыксаабаппын, дьиэбэр ачча түһүөм, эй куракка ачча түһүөм, үлэлии түһүөм. Здравствуйте. Чуҥкуйба. Колледж культуры. Муомулугун хаамый кыра дэриэбинэттэн олоробун орто дойдуйа. Онно тоҕон биир ыллаах төрөөбүтүм. Төрдүс оҕобун. Миигиннэн аллараа балтылаахпын. Вот. Уонна оскуолаҕыттан наар тохтугу үөрэммитим. Учууталлар дьиэбэр кэлэн үөрэтэллэр этэ. Онус кылааска дьиэбэр кэлэн үөрэппиттэрэ. Балтараа чаас үөрэнэҕин. Онно кыратык туох өттүөммэт тоҕуспун диэххэ хайтаара. Киһи күҥҥэ балтараа чааска туу үөрэнэ үөрэтэллэр курдук грамматикаҕа мөлтөх оҕуспун диэххэ Ортугун биэс кылааска билэтэргэ күспүнэн уже хаамарыйым буолан күспүнэн үөрэммитим. Оскуолаҕа үчүгэй үттээх этим, уже ыараханы биллэр. Оскуола диэн ыарахан үттү диэн киһи онно билэр. Уонна оскуоланы бүтэрэн баран үчүгэй баайы ким техникум интернат диэн киирбитим үөрэнэ коммерсант в торговле диэн онно киирэн бараммын хорга ыллыы тураммын билэргэ ырыһыт буолаҕаммын бэйэм билбэккэ хааллым хорга ыллааммын оскуолаҕа ыллаабат этим билигин ол хаамый дьарыгым ыллыыбын Мааман муоһунан ону-маны уһанабын. Квадроциклынан хатаһалыыр бөһүлүүбүн. Массыынанан үүттэр бөһүлүүбүн. Балыктыырбын, бултуурбун, кустуурбун игин айылҕаҕа айылҕаны кытта алтыһабын, айылҕаҕа ордук илдьэбин. Дьэн бөһүөлэккэ ытыктааҕар кустуу, балыктыы барардахха киһи хайыыр. Более хайдах диэн арыллара даҕаны доруобуйа да тупсар айылҕаҕа киһи хайа бултуу хайыы үчүгэй да. Ол иһин баһаҥа дьыл инньэ Муома оройуонугар айар киһибин бастаан оҥорбутум. Айылҕа оҕото диэн оҥотторбуттаран аттаабыттара айар киһибин. Үчүгэйдээх оҕотох бастакыбын айар киһини ыыппытым. Сольный концерт. Үчүгэйдээх этэ. Ылдырдан төһө Дьон үөрдэрбин. Хадды баарыккаһый кэнсиэр барыгын наар туоҕа тэтиҥнээҕэр ыларым дуу дьон утуппат ырыалары күстээх уоттаах көстөөх ырыалары чоччоҕо дьоннор сэргэхсийэн таһынаан хайаан үөрэн көтөн аҕай бараллар кэнсиэр кэнниттэн үчүгэй өйдөөх вот билигин онно тугунабын ол кэнсиэрдээммин тугу гынным Инстаграмҥа подписчиктарым элбээтилэр диэххин баар. Инстаграмҥа подписчиктарым наһаа элбэх буолбатахтар гынан баран күн сиригэр хаама-хаама үчүгэй дьоннор бааллар. Киирэн подпискаланнылар миэхэ. Наар поддержкалыыллар, ханнара барарбын барытын отчуоттуу сылдьабын кинилэргэ баран эрэбин, кэлэн эрэбин онно кып наар кытаат, хайаа диэн наар күүс-сэниэ биэрэллэр. Аҕыйах да буоллар зато эрэл биэрэнник поддержка диэн күүс-көмө буолаллар подписчиктарым. Хомойуох иһин чиэһин эттэххэ, бэйэм ырыанан чоһуруйбаппын, хоһооннорум тоһуктар, уруйбут киһи диэн баҕа санаа баар. Это уолаттар көмөлөһөллөр, көмөлөһүөх буол курдуктар. Сидор Рожин диэн табаарыстаахпын холобура бааһынай кыысчааны автора ыллыыр уол. Ырыа суруйарга көмөлөһүөм дьиэтэ холобура оннук доҕот миигин наар ол доҕотторо да баар буоланнар күүс-көмө поддержкалаан сылдьабын наар. Бэйэм бу хаамы-хаамы улахан ситиһиим 2016 сыллаахха Айыллас бииргэ диэн айыы уолун күрэҕэ буолта, ырыа конкурса. Онно тиийэммин Гран-при булбутум дьэ. Гран-при хаһаайын ылбытым. Ырыаҕа хаамыы үрдүк ситиһиим ол, ол диэххэ дуу. Билигин ыллыыр бары үксүн ол айыы уолун ырыалара барсаллар миэхэ. Олороллуубу. Дьокуускай Кыщаана, Ыамыйа үчүгдүк иһиллибэтэх ырыалары хайыыбын. Ордук ыллыыбын кини киниттэн. Бииргэ төрөөбүттэрим хаама-хаама улахан убайым ыллыыр. Ардыгар ото хатаан ыллаабаппын ыллаабат деген буолбатах. Ыллаабат диир кыах ынаҕатаххар үчүгдүк ыллыыр. Ол кэнниттэн эдьиийим баар, кини эдьиийим ыллаабат, эрээри талааннаах баай худуоһунньук, художественный это үлэлии сылдьар худуоһунньугунан. Оттон убайым кэлэр Владислав кинотуох диэххэ дуу. Дальнобойщик наар рейскэ сылдьар. Ньиэп таһаар, сэлээркэ таһаар диэбит курдук. Онтон мин баарбын, онно балтылаахпын. Балтым Агитига артист театра и кино үөрэнээччи. Мин убайым Мененневина оҕо, кини миигиттэн аҕыс сыл улахан. Аха. Атын кыра эрдэхпититтэн наар маннык ровесниктар курдук улааппыппыт. Наар бииргэ оонньоон, охсуһан, киинэ, мультик көрөн. Вот, ана атын ол хаҕана кыра эрдэҕинэ, оннук оскуоланы даже бүтэрээр диэри мин кини ыллыаҕа эҥин диэн хаһан да санаабат этим. Хадыр хаһан да ыллаабат этэ, хаһан да маннык музыканы истибэт этэ. Антон биирдэ студенныы баран баран эмискэ ыллыыр буолан кэлэ албыта. Антон ол кэнниттэн олох күн аайы ыллаа да ыллаа, ыллаа да ыллаа, наар музыка истэр, наушниктаах музыка истэр, утуйарбытыгар даже ыллыы-ыллыы олорор һэ. Онтон мама этээччи, типа, Дьүгэрэ ыллаан бүтэрэ биһи утуйуохпут этэ эҥин диир. Анна киһибит маннык ыллыы олорор, анна аа хорошо диэн баран манна хибигинэйэн ыллаан киирэн барар. Тоҕо гына-гына улаханнык. А так көрүдьэс баҕайанар хайаан тахсар, поддержкалаан тахсар, иккиэн бэйэ-бэйэбитигэр поддержка курдукпут. Наар тугу баҕар барытын кэпсэтэбит, киинэ көрөрбүтүн сөбүлүүбүт. Аннык характербытынан ити убайбын кытта хаамай хайыыбыт майгыннаһабыт. Бэйэ-бэйэбитин кытта хаамай туох булабыт, тапсабыт аһаа. Ийэм ыллыыр кырдьык. Ийэм оттон олоҕун тухары клуб көрүлээбит киһи буоллаа дии. Клуб директора хас эрэ клуб директордыыр, онтон билигин хозуруугунан үлэлии сылдьабыт ийэбин кытта кыратык ыарахан да буоллар хайыахпыт. Мин аппаратураҕа быһаарсар буоламмын миигин хайыыллар, сөбүлүүллэр. Светомузыка светомузыкаларын барытын управляйдыыларыбын. Уонна музыка холбооччунна, аппаратурщигынан сылдьабын үлэлиир үчүгэй. Таахытыхтаар үлэ баар ордукпа. Тугунан маман муоһунан дьарыктанарбын хайыыбын, сөбүлүүбүн. Маман муоһа диэн наһааннык соликовой муоһу ылалабын хайабаппын. Шипа диэннэр бааллар, эргэ тохтор, курдуктар. Уолаттар тыаҕа диэн оннугу көрдөхтөрүн миэхэ аҕалан биэрэллэр табаарыстарым. Таахтан дьугур уһаныаҕа, оҥон оҥоруоҕа диэннэр аҕалаллар. Оҥоробун. Үчүгэй. Үчүгэй дьарык киһи хайыыр. Ырыттаһайдар эбит. Бастакы оҥоһуктарбын уонна бүтэһик оҥоһуктарбын кытта тэҥнээтэххэ бүтэһик киһи ыныртык көстөр онно тупсубута хайыыра инстаграммар урукку оҥоһуктарым кэнниттэн билиҥҥи оҥоһуктарым ынырык үчүгэй көстөр. Бэйэбэр билэ таргаллар сапожник бит сапог туохтан биир эрэ бүтэһикпэр эрэ ыксаан оҥостубутум эһэ тыҥырахтаах төбөтөҕ маама муоһа эһэ төбөтө маама муоһун тыҥыраҕа эһэ тыҥыраҕа туохтан сөпсүкалаах ону кэнсиэртиирбэр кэтэбин оттон эппин симмин мен вынужденный эҕэ кыһалҕаттан дьанньык дьарыктанабын. Киһи бэйэтин кыанар булуохтаах буоллаҕым дьэ. Уруу диэн кыраһаччын иһэн үрдүгүнэ диэн кыаҕа суох мөлтөөх баҕайы этим. Киһи онон аадьа дьарыктаннаҕына аадьа дьиэбэр дьарыктанан дьарыктанан билигин үчүгэйбин дөппү потом по крайней мере бэйэбин кыанабын. Миэттэн оннук мен эбиһээт туохун булаатааппын кочок ынырык бэлпабыччыгнаах киһи буол. Главное бэйэбин кыанабын миэхэ үчүгэй. Оннук. Уонна уойумаарыбын эрчиллэбин. Бачча куоракка кэлбиччэ биирдэ манна залга кэлээччибин дьарыктанар ото куораккана сүүрэ көтө сылдьан дьарыгым биэстэҕэ куһаан куһаан баай буолааччы кыммарыы нааран этсиин тутааччы бүччүҥ кыратык Дьарыктанныбыт. Ол кырабыт. Өссө картулаатыннан. Ханнык спортзалга дьарыктанаҕын диэн подписчиктар кытта ыйытааччылар. Ол ханнык да спортзалга дьарыктаммаппын. Мин дьиэбэр дьиэбэр бэйэм дьарыктанабын. Ол билэтэргэ этэбин дьэ. Быччыҥнаах, доруобай, кочок буолуох баҕарбаппын. Бэйэм кыанабын, значит үчүгэйбин дэнэр. Дьиэм иһигэр отжиманиялыыбын, гантелбын, гантелбынан хачырданабын, бүттэм да олоробун. Сыанаҕа таххан ыллырбыттан астынабын дьахха хэп-саһа, быртык астабын. Ытыс тыаһа-тыаһаатаҕына киһи күүһүрэ түһэр. Өссө үчүгэйдик хайыы ыллыыр буолаҕын. Уонна ыһыан аҕай таххартан уже кыбыстыбаппын. Ол этап уже пройденный кыбыстыбакка любой иһэргэ таххаммын кэнсиэрдэр ыллаан биэрэбин. Ол элбэҕи наһаа элбэҕи билэтэргэ дылы токкуйдуһатааппын. Оҕо элбэҕи токкуй киһи билэтэргэ дылы эрдэ кырыйыыды, эрдэ кырдьыҕайыыды ол иһин элбэҕи токкуйдуһатааппын. Холобур, ыҥыраллар табаарыстарым манна кэлэҕин тиийэбин. Ыллата ыҥыраллар кэлэр кыах баар буоллаҕа тиийэн ыллыыбын. Онон ыҥырыттан ыҥырыыга сылдьабын. Олоххо девиз диэн курдуга буол. Мин хаамай-хаамай баҕанаан туох этэ. Бэйэбин аттатыахпын баҕарабын. Холобур, баһа хайарыгар Егор Слепцов диэтилэр эрэ киһи дьоннор бары миигин саныы түһэллэрин курдук. Хам баҕанаам ол хахайарыгар бүтүннүү биллиэхпин баҕарабын. Онно бүттэ байала. Оннук билинии эйиэхэ тугу биэрий? Оннук билинии? Ол миэхэ тугу да биэрбэт. Туох буолар? Хаттаҕа диэххэ эбии. Холобур миигин Муома оройуонугар бары билэллэр. Онно Егор Слепцов диэтэххэ миигин ханыы түһэллэр араас. Ону ол хахайарыгар оннук буолар. Оннук миэхэ ол конечно күүс-көмө биэрэр бу. Дьон барыта билэрэ миигин. Дьон барыта миигин көрөр. Оннук уже кыаҕыраҕын даҕаны күүс-сэниэ баар уонна үчүгэй Ол театр эстрада я. Ханым эмин эми манналлыы сылдьар буолар киһи. Вайбар олох ошетох бар ой олохтоох баар кэрэни баҕа санаата барыта туолан иһэригэр баҕарабын. Аньык дьоннор билэн көрөн иһэллэригэр ырыа өттүгэр Отоннук бэйэм эмиэ наар кэпсиибин маннык убайдаахпын, ыллыыр, хайыыр диэн. Онно онтон дьоннор билэн-көрөн иһэллэригэр маннык уол баар эбит диэн доруобуйаны ото ситиһиилэри доруобуйалары киһи чугас киһитигэр тугу баҕарарын барытын диэбит курдук. Манна кэлэн иһэн Муомулуһу улахан чистай диэн иһэргэ гастроллаатым айар киһибинэн оҕото. Онно холобура ынырык сылаастык ынырык үчүгэйдик көрүстүлэр. Үрдээх үчүгэй дойдубут. Ыстаадаҕа илдьэ сырыттылар, бэйэлэрэ таҥыннаран, бурааҥҥа олоттон тиийэн тиийбиппэр таба бөҕөнү аҕалбыттара, табаны көрөлүгүһү диэн бараннар. Табаны ол төрөөн баран хаҥа көрдүм. Улахан чистай дьиэлэргэ аһаттылар балаакка киллэрэн, балааккаҕа киллэрэн таба этэ, тыла игин аһаан, миинин иһэн Оччустай массыынанан үүрдэ сылдьан көрдөрөллөр. Онно хаҥа дэлби табаарыстарданным, доҕоттордоннум. Үчүгэй сүрдээх дойдуга дойдунан кэрийэн кэллим куоракка. Куоракка олоруом этэ. Ээ манна үчүгэй. Мин манна билэтэргэ тыыны бырымнаах аттарбагынан баран киһим айылҕатын ахтарбаһым Ол кус сезонугар, балык сезонугар древня атаххан кириэххэ ата лучше куоракка олоруом этиччэ лучше древняга бараммын бултатабын, балыктанабын, билэтэргэ ийэбэр атахтыыбын, онтон төттөрү куоракка кэлэн олорон манна ыллыы-ыллыы үлэлии-үлэлии сылдьыбыт киһи ордук буолуо дии саныыбын. Манна хайдарбат түсүө буолуо этэ. Холобура хардыы аайы студия Ханна баҕа записьтаныаххын сөп. Ол иһин миэхэ манна билэтэргэммэ шанс диэххэ шанс элбэх. Чем дэриэбинэҕэ ханна эрэ сытаммын тугу да гыммаккын биир үлэлии олорорун куораккаанна ыҥырыттан ыҥыртахтаран тиийэн кэйсэрдээҥҥин бэйэҕин аттата сылдьарын быдан ордук курдук. Бу табаарыспар Айыстаҥҥа записьтана кэллим. Звукозаписка. Мин көрсөр ийэ салгын сиккэрэ хойу оттоох эн хочо наҕыл хатыҥ сиккэрэ дойдум дьоно дууһа баранньал курдук кыалдьыттар Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьытта диэн уһаппакка гүллү ахтан бараалабыт да. Дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьытта Ахтан сохтон көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар Тэлэһийэн сылдьаммын тэһийбэт Ужас как начала. Оччоҕуна хайдах гынабын? Прикольно. Тэлэһийэн Аргыйа хаалыбын. сылдьаммын. Чэбэҥҥин да. Тэлэһийэн сылдьаммын, тэһийбэтэх күннэрбэр, дойдум дьонун буоламмын, дьоллономмун үөрэбин. Кинилэрдиин мин көрсөр, ийэ салгын сиккэрэ, хойуотто өҥ хочо, наҕыл сиккэрэ. Чээрэ күннэ доҕоттор, дороолорун. Бу Айстанньан табаарыспар запистанным. Бүгүн онон кыратык кыралаан запистана хайыы сылдьабын. Билэтэргэ дылы хаҥар ыта кэтэһин диэххэ дылы. Ото просмотр 5000 буолар диэн. Бэйэм тыһыынчаттан атахха подписчиктах. Ула таттыр ба. Де. Чэ, кэтэ сырыйаан. Чэһин эттэххинэ, хау, тугу да олохпор тугу да хитиһимээри гынным. Таһаамы иһилиспитим диэн ол. Ырыа күрэҕэр кыайбытым бүттэ холобура уонна наар. Тугун. Улахан ситиһим олохпор билэтэргэ дылы хайылыкпыт. Биллэ иликпи хайылыкпыт тохту улахан ситиһилээхпин диир кыах Пока ыал буолар туох диэххэ Былаан пока куттанам пока суох. Ол иннин хатылары кыргыттардааҕа этим, кыргыттардан кыргыттардан аһаччыбытым ону здоровай кыргыттар мииттэрин хаттарын ону билэтэргэ арай холбостохпутуна этиһии иһин билсимийэҕэ этиһии диэн баар буолуо ол этиһиигэ кырбыт миинэ ол кыыс здоровай кыыс ол иһин миэхэ билэтэргэ хамнаҕас кыыһы көрдүм Ата сыыйа көрдөнөбүн диэххэ маннык грубо иҥин түөсэлэртэн кыргыттартан халлабын диэххэ. Хамнаҕас элэккэй үчүгэй кыыс көһүннэҕинэ токкуйдуо токкуйдуо Мин курдук киһиэхэ хаамыы үчүгэй тиэхиньикэ эбит. Ыраах хаампат, элбэх малы үкпэ диэбит. Квадр квадроцикл балы олоробут, малбын барыта онно баайан биһин. Ханна баҕар тиийэн кустуубун, бултуубун, бултуубун. Уонна төһө бүлүүбүн онорут. Квадроциклга олорон күүрдүннэхпинэ мин курдук көҥүл киһи суох курдук хананабын. Мин таптал диэн тугунумнум, арахсыппыт биһи сап. Баҕар биһиги өссө көрсөхпүт, кэпсэтиэхпин баҕарабын. Арба ол квадроциклыгар аны массыынаны квадроциклы бартын бэйэтэ оҥорорго үөрэммит өссө. Аны механикаҕа эмиэ хайыыр быһаарсар. Аха, аны компьютер оннук маннык эмиэ бартын оҥорор. Асастыыр ол быыһыгар студеныы баран баран эмиэ үөрэнэн кэлбит этэ асастыырга. Олох эмиэ дэлби эксперимены эксперимены астыыр. Хаһан да чуҥкуйбат. Кини хаһан да оннук мээнэ сытарын тугуна көбүй дии сытарын киһи хаһан да көрбөт. Тугу эрэ булан гынар иһин биир наар. Мин курдук диагнозтаах уолаттар эмиэ билэбин. Ону олорон хаалбыттар, хаампаттар эбит кый. Уже кыаммат буолан хаалбыттар. Мин буоллаҕа хата тоҕотун билбэххэ эмиэ дьарыктанаммын ол туран кэллэҕим дии. Билигин үчүгэй. Ханна баҕар тиийэбин. Ымса киһибин диэххэ. Бэйэм курдук эмиэ ол билэтэргэ ыалдьыт дьоҥҥо тохтон да халлыман диэхпин баҕаран тохтон куттаныман Син биир киһи барыта доҕордоох син биир эйиэхэ көмөлөһөр буоллахтарына тохтон да халлыбакка куттаммакка баран иһиэххин наада инньэххэ Онон баҕа санаам хайаан тохтон куттаныман Халлыман Дойдум дьонун туһуламмын, дьоллономмун үөрэбин.